Danganronpa. ฮัลโหลครับ มีใครมากันบ้างแล้วเอ่ยรอแป๊บหนึ่งนะขอแชร์แป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีน้องๆทุกๆคนครับเดี๋ยววันนี้จะมาถึงราวตัดสินนะฮะของคดีที่2นะครับผมใครเป็นคนฆ่าชิฮิโร่นะฮะสำหรับใครที่เคยเล่นมาแล้วเคยดูอนิเมะมาแล้วนะครับผมก็สามารถคุยกันได้ครับเพราะว่าพี่ก็เคยเล่นภาคนี้มาแล้วนะครับผมแต่ภาคอื่นภาค2ภาค3ภาคพิเศษนะฮะยังไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าเราจะมาไล่เล่นซีรีส์นี้ไปทั้งซีรีส์เลยครับผมไล่ไปเลยฮะตั้งแต่ภาคแรกไปนะครับเราจะมาเล่นดันกรนป่านะฮะกันทุกๆจันทร์อังคารแล้วก็พฤหัสนะครับขอแชร์แป๊บหนึ่งนะช่วงหลังๆนี้พี่จะทวิตบ่อยขึ้นนะครับตัว Facebook จะไม่ค่อยจะอัปเดตแล้วจะย้ายฐานมาอยู่ที่Twitter แทนนะครับผมเพราะว่ามีความรู้สึกว่าตอนหลังๆ Facebook มันเอาเปรียบกันมากเกินไปแล้วนะครับผมโอเคยังอยู่กับเราบ้างแชร์ในกลุ่มแป๊บนึงนะเดี๋ยวก็จะใช้จอยเล่นนะครับผมโอเคพร้อมนะเอสกูบุยเสียงดังฟังชัดอยู่ไหมฮะเดี๋ยวขอเช็คเสียงแป๊บนึงนะโอเคเสียงไปได้อยู่เสียงเกมไม่ดังมากต่อจากคราวที่แล้วไปเลยฮะเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นเขาเรียกว่า justice เหรอ justice for ตัดสินคดีกันแล้วฮะเดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงนะฮะจากคราวที่แล้วนะครับผมอันนี้
โมโนคุมะไฟล์นะฮะเคสหมายเลข2นะครับผมผู้โชคร้ายนะฮะคือชิฮิโร่ฟูจิซากินะครับผมตายตอนเวลาประมาณตี 2นะฮะศพนะครับผมพบอยู่ในห้องล็อกเกอร์หญิงนะฮะตรงชั้น2ของโรงเรียนนะครับผมสาเหตุการตายนะฮะเกิดจากของแข็งนะครับฟาดลงที่ศีรษะนะครับผมแล้วตายทันทีฮะต่อไปครับผมเป็นคำให้การของซากุระนะฮะตัวชิโร่เองนะครับผมอยากจะแข็งแกร่งขึ้นฮะอยากจะแข็งแรงขึ้นแต่เธอเนี่ยปฏิเสธเอ่อการให้เขาเรียกว่าอะไรฮะการให้ความช่วยเหลือของซากุระนะฮะแล้วก็เอาอินะครับผมแล้วก็เธอเนี่ยใช้ล็อกเกอร์ตอนกลางคืนนะฮะเพื่อที่จะไม่อยากเจอกับทั้งสองคนนะครับผมเอ่อ จิโร่นะฮะบอกเองนะครับว่าอยากจะใช้ความสามารถของตัวเองนะครับผมที่จะแข็งแกร่งขึ้นนะฮะเธอเนี่ยอาจจะมาพบใครก็ได้ครับตอนที่มาตอนกลางคืนนะฮะซึ่งเธอเนี่ยก็ถูกฆาตกรรมนะครับต่อไปคืออาวุธในการฆาตกรรมนะครับผมเป็นดัมเบลนะฮะที่พบอยู่ในห้องล็อกเกอร์หญิงนะครับผมมีเลือดติดอยู่ด้วยฮะ วันนี้ได้ดอกแล้วพี่ฟอกดอกไม้ดีใจด้วยฮะได้ดอกไม้ด้วยตัวพี่เองไม่ได้ดอกอะไรเลยครับผมเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอีกวันหนึ่งฮะต่อไปนะครับผมเป็นคำให้การของมอนโดนะครับชิโร่นะฮะบอกว่าบอกทุกคนว่าอยากจะแข็งแกร่งขึ้นครับก็เป็นคำให้การคล้ายๆของตัวซากุระนะฮะเอ่อ แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับผมทำให้ตัวของชิฮิโร่เองเนี่ยอาจจะดูอ่อนแอนะฮะแต่จริงๆแล้วเธอเนี่ยอาจจะมีความแข็งแกร่งอยู่ภายในก็ได้นะฮะนี่คือคำให้การของมอนโดนะครับต่อไปเป็นปุ่มล็อกเกอร์ฮะซึ่งจะเปิดประตูเข้าล็อกเกอร์ห้องล็อกเกอร์ได้ฮะต้องใช้ e-handbook นะครับผม เอ่อถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะฮะก็ต้องใช้ e-handbook ของผู้ชายเข้านะครับผมผู้หญิงก็ต้องใช้ของผู้หญิงนะฮะไม่สามารถที่จะใช้ผู้หญิงไปสแกนห้องผู้ชายได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถสองคนไม่สามารถเข้าไปพร้อมกันได้นะครับเอ่อแล้วก็การที่ให้อีบุ๊กคนอื่นยืมนะครับผมถือว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎระเบียบนะฮะ ต่อไปเป็นเมนทอลอีบุ๊กนะฮะที่เราไปพบอยู่ในกล่องนะครับผมเป็นแฮนด์บุ๊กของคนที่ได้ตายไปแล้วนะครับผมทั้ง3คนฮะมีจุนโกะมีเอ่อมีจุนโกะมีไอตัวลีอองนะฮะแล้วก็ใครวะผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะฮะที่ตายไปตอนแรกเลยครับผม แล้วก็มีแฮนด์บุ๊กอันหนึ่งพังด้วยนะครับตัวนี้มโนคุมะนะฮะบอกว่าตัวแฮนด์บุ๊กจริงๆอันนี้เนี่ยมันพังยากมากครับยกเว้นแต่ว่าจะไปทำอะไรกับมันสักอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งมโนคุมะไม่บอกนะฮะว่าจะทำยังไงถึงมันจะเจ๊งนะครับผมซึ่งอีบุ๊กนะฮะของจุนโกะและเซยากะนะครับผมยังใช้งานได้นะครับแต่ว่าของลีอองเนี่ยพังไปแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นเคสนะครับผมของ Murder Case of Genocide Jack นะฮะเป็นเอ่อฆาตกรต่อเนื่องนะครับผมซึ่งเอ่อผู้เสียชีวิตนะครับมีทั้งเคนฮาราดะนะฮะเทสซูฮิโร่ฮอนดะโซจิกากุนะฮะผมแล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายนะฮะเอ่อ ในการฆาตกรรมนะครับก็จะมีคำนะครับเขียนไว้เหมือนกันก็คือคำว่า bot rush นะฮะ
อและดูเหมือนว่าเคสเนี้ยจะเป็นเคสของฆาตกรที่มีหลายบุคลิกนะครับแต่ถ้าเกิดได้ดูจากพาร์ทที่แล้วนะจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกฆาตกรรมแล้วก็ถูกขึงนะฮะถูกขึงโดยใช้กรรไกรปักไว้อยู่ที่ข้อมือนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการแขวนด้วยสายไฟนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผิดปกตินะฮะอาจจะเป็นเคสของพวก copycat นะฮะ copycat คือคนที่ลอกเลียนแบบนะครับคนร้ายคือพี่ฟ้องไงแย่แล้วไม่ใช่นะฮะเอาอีนะครับคำให้การของเอาอีนะฮะเอาอีบอกว่ารู้สึกเหมือนชิฮิโร่เนี่ยจะค่อนข้างห่างเหินครับกับผู้หญิงคนอื่นๆนะฮะแต่ว่าจะชอบเข้าไปรวมกลุ่มกับพวกผู้ชายมากกว่านะครับอันนี้เป็นพรมในห้องของล็อกเกอร์ผู้ชายนะฮะมีคราบสีดำๆอยู่บนพรมตรงนั้นด้วยนะฮะซึ่งคาดว่าอันนี้อาจจะเป็นภาพกาแฟที่ซากุระทำหกนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครดูพาร์ทที่แล้วเนี่ยจะเริ่มรู้สึกผิดปกตินะฮะระหว่างห้องล็อกเกอร์ชายกับล็อกเกอร์หญิงตรงนี้นะฮะตรงนี้หมายถึงว่าคราบเลือดนะฮะที่พบอยู่บนโปสเตอร์นะฮะของล็อกเกอร์ผู้หญิงนะครับผมซึ่งเป็นรูปโมเดลของผู้หญิงที่หน้าอกตักใจนะฮะนมโนตุมนะฮะแต่ว่าของห้องผู้ชายเนี่ยกลับกลายเป็นบอยแบนด์นะครับซึ่งผิดปกตินะฮะผิดปกตินะครับผมต้องใครอยากรู้ว่าผิดปกติยังไงก็อาจจะต้องกลับไปดูพาร์ทที่แล้วนิดนึงนะฮะอันนี้เป็น e-handbook ของชิฮิโร่นะครับผมไม่พบอยู่บนศพนะฮะไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับอันนี้ที่บอกไปนะครับผมชิฮิโร่นะฮะถูกแขวนนะครับผมแล้วก็ถูกมัดด้วยเชือกบางอย่างนะครับซึ่งเรามาพบว่ามันคือสายไฟนะฮะแล้วก็บนศีรษะเนี่ยก็มีแผลถูกตีนะฮะตรงนี้นะครับซากุระนะฮะบอกว่าเธอเนี่ยรู้สึกเหมือนจะทำกาแฟหกบนพรมในล็อกเกอร์ผู้หญิงนะครับแต่ว่าเหมือนว่าคราบกาแฟนั้นจะหายไปนะครับตรงนี้เป็นโคมไฟนะฮะในห้องสมุดนะครับเบียคุยะเนี่ยใช้โคมไฟอันนี้บ่อยๆนะครับผมแต่ว่าต้องต่อด้วยปลั๊กพ่วงนะฮะซึ่งไอตัวปลั๊กพ่วงตรงนี้ก็หายไปนะครับทำให้การของเซเลสเต้นะฮะเอ่อตอนไนท์ไทม์นะฮะตอนช่วงกลางคืนนะครับผมเซเลสเต้เนี่ยเจอชิฮิโร่นะฮะอยู่ในห้องเก็บของนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไปออกกำลังกายด้วยนะครับเพราะว่าเธอเห็นเสื้อออกกำลังกายสีฟ้าเนี่ยอยู่ในกระเป๋านะฮะเอ่อซึ่งเซเลสเต้เนี่ยไม่ได้บอกใครเลยนะครับนอกจากมาโกโตะนะฮะกับเหตุการณ์นี้นะครับผมแสดงว่าเหตุการณ์ที่ชิฮิโร่แอบไปออกกำลังกายตอนกลางคืนเนี่ยมีแค่เรากับเซเลสเต้ที่รู้นะครับมีประมาณนี้ฮะนี่คือหลักฐานทั้งหมดที่เราทราบมานะครับไปโมโนคุมะมาต้อนรับเหรอมีใครหายไปเหรอโทโกะหายไปเหรอโทโกะหายไปไหนฉันเลยพี่ฟอกคือคนร้ายไม่ใช่แล้วเราแค่เป็นคนที่เดินผ่านมาเฉยๆโทโกะมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวโมโนคุมะลากโทโกะมาเหรอโมโนคุมะลากโทโกะมาทำหน้าฟินอีกต่างหากLet's go นี่ไปกันเถอะไปดูว่าใครเป็นข้าชิฮิโร่ใครเป็นคนฆ่ากันแน่นนะแต่คนแรกก็คือหนึ่งในพวกเรานี่แหละเริ่มจากใครก่อนไอหัวฟูนี่ก่อนเลยแล้วกันไล่มาเลยใครกันแน่นะเราเชื่อใจใครได้บ้างแล้วเกิดเท่าที่จำได้นะฮะตอนที่เราเข้าไปตรงห้องล็อกเกอร์ตอนนั้นเราเข้าห้องล็อกเกอร์ห้องน้ำชายไม่ได้ฮะซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกครับผมก่อนที่จะทุกคนจะไปพบศพของชิฮิโร่อยู่ในห้องน้ำหญิงฮะรู้สึกแปลกๆกับพฤติกรรมของโทโกะรู้สึกว่าเบียร์คุยะจะไม่ค่อยไว้ใจเบียร์คุยะเท่าไหร่เลยไปลุยกันเลยฮะแล้วลิฟต์ก็ได้ลงไปสู่ศาลตัดสินข้างล่างถึงสักทีสินะมาเริ่มกันอีกครั้งนึงครับใครคือคนนั้นคือใคร Class Trial เดฟก่อนก็ได้เซตสกิลเลยฮะสกิลอะไรบ้าง Radius Voice Vocabulary Quiz Capacity Bullet Capacity ใส่เข้าไปมี SP เหลือเยอะมาก
แต่สกิลมีหน่อยเดียวอยู่แค่นี้เดียวมี3 อันโคตรน้อยเลยอีบุ๊กยังไงแหละไป finish preparation Let's begin with a basic explanation of the class trial. So, your votes will determine the results. If you can figure out who done it, then only they will receive punishment. But if you pick the wrong one, then I'll punish everyone besides the blackened, and the one that deceived everyone else will graduate. Okay then. So, first off, let's talk about the murder weapon. เรามาเริ่มจากอาวุธที่ใช้สังหารนะฮะต้องเป็นล็อกเกอร์รูมดัมเบลแน่นอนครับที่เราจะใช้ According to the Monokuma file, the killer used a blunt instrument. But what kind of blunt instrument could it have been? I bet it was an iron pipe. ลืม Interesting. That certainly would make for a powerful weapon. Or Chihiro. โอชิฮิโร่จะพูดทำไมวะพูดลืมปุ่มเดี๋ยวใจเย็นนะfast forward คือ B Y คือยิงฮะ L B Y silencer เป็นปิด noise โอเค It appears it was a head. According to the Monokuma file, what kind of blunt ยิงมัน instrument could it have been? อ้าวไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันเลือกอะไรผิดวะเอ้าทำไมเป็นจีโนไซต์ล็อกเกอร์รูมตอนแรกเลือกถูกเลยนี่หว่าเฮ้ย what the fuck It appears it was a head wound. According to the Monokuma file, the killer used a blunt instrument. But what kind of blunt instrument could it have been? I bet it was an iron pipe. เฮ้ย iron pipe iron pipe No, that's wrong. iron pipe อะไรของมึง Can we agree that the object that dealt the fatal blow was the dumbbell found at the scene of the crime? It was covered in blood, and there was nothing else at the scene that could have caused that kind of injury. And the wound on the victim's head is consistent with the shape of the dumbbell. As far as I'm concerned, there's no mistake and no room for doubt on this one. You looked at her head wound? Yes! That's so creepy! If you don't mind, I will proceed from here. Let's move on to discussion of the culprit. โอเคครับเรามาหา I believe the criminal ผู้ต้องสงสัย behind ต่อ this ฮะ act is already quite clear. What? For real? Chihiro's killer is the fiendish serial killer, Genocide Jack. แล้วใครจะเป็นจีโนไซต์แจ็คฟ้าคิดว่าไม่ใช่ฮะ make your argument ต้องใช้จีโนไซต์แจ็คไฟล์ The culprit is Genocide Jack. I'm sure of it. Case closed, as far as I'm concerned. But that's impossible! Why? What makes it impossible? Well, I mean, come on! There's just no proof for it. เดี๋ยว So, speaking of Genocide Jack, I don't know who that is. เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักจีโนไซต์แจ็คครับ The culprit is Genocide Jack. I'm sure of it.
Case closed, as far as I'm concerned. But that's impossible. Why? What makes it impossible? Well, I mean, come on. There's just no proof for it. Hey, เอ้ยไม่ทัน speaking of Genocide Jack, I don't know who that is. ชิปหายไม่ทัน The culprit is Genocide Jack. Case closed. But that's impossible. Why? What makes it impossible? Well, I mean, come on. There's just no proof for it. มีพรูฟเว้ย I might know one reason he could be involved. What? I found this file while I was looking around the archive in the library. I guess it's some kind of confidential file the police put together about the Genocide Jack case. What? That's kind of weird as shit, isn't it? What was something like that doing in the library? The why of it is probably more trouble than it's worth, so let's forget about that for now. More importantly, it outlines all the specifics of every Genocide Jack case in exceeding detail. According to the file, there appear to be two defining different. characteristics in every Genocide Jack case. มีสองบุคลิก First is that a bloody message is found written at the scene of every murder. Oh, that's right. บุบลัช No. It's actually bloodlust. But more important is the other characteristic, and it's something that has never been made public. Never made public? What the hell is it? Why don't you tell them, Makoto? อีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือhow murder victim position where murder took place got message how murder was position where murder took place I got it! อันนี้ฮะ Apparently, การจัด in every Genocide Jack case, การจัด the killer suspends Stop. the body in a certain way. Other than the killer, the only people who know about this are the higher-ups in the police department. However, Chihiro was most definitely suspended in the same way. So, how did the culprit know about this when only high-level police officials were aware of it? There's only one รู้ logical สึก answer เฉพาะ I can think ตำรวจ ตอนนั้นที่จะรู้ of. It's because the culprit in this case is the real Genocide Jack. No fucking way. You're saying Genocide Jack is one of us? Yes, in fact, it's Toko. What? Genocide Jack's true identity is Toko Fukawa. You lie! What? Hey, okay, wait, hold คิดว่า on. มีคุยะโบยใส่สองบุคลิกของโทโกะแน่เลยฮะ Remember? What kind of serial killer is afraid of blood? Is Toko Genocide Jack? The answer is yes and no. Another riddle. Man, why is this gotta be so complicated? โทโกะอิเซนโทโกะแฮงแมนแกมบิทอ้าว กดไงวะ อ้าว ชิปหาย give another shot Refuse to give up yet. กดอะไรผิดวะ
คือยังไงอ่ะWhat the fuck เล่นไงวะลืม I refuse to give up yet. สวัสดีครับมาเลยมาช่วยกันเล่นลืมแล้วมาเล่นไงแฮงแมนแกมบิดเดี๋ยวนะ Influence Gauge แฮงแมนแกมบิดบูเลเตอร์เล่นไงวะยังไงวะต้องเลือกคำป่ะC S R What เหมือนเราต้องเลือกคำให้ถูกต้องป่ะแฮมแมนแกมบิดไม่ใช่เลือกคำเลือกตัวอักษรเลือกตัวหนังสือที่ถูกต้องไม่ใช่ I C Z ตัวสุดท้าย B เหรอ H ไม่ใช่ H A L โอ้มันคาอ่านว่าอะไรวะเนี่ย ซาเช่โอ้ซาชิอ๋อมันต้องเลือกคำมันต้องเลือกตัวอักษร Is it because Genocide Jack has a split personality? Huh? I think I read that somewhere in the file too. They thought that the suspect might have, what did they call it? Dissociative identity disorder. Oh, okay. เป็นโรคหลายบุคลิก But still, to go and say that about Miss Fukawa is perfectly acceptable. Toko's strange behavior after seeing the body is proof enough that she has a split personality. Toko could have split personality is due to her behavior. She fainted. เธอสลบไปฮะไม่ใช่เหรอ Shoot! เป็นสกินเอาไว้กดหัวเลย She behavior change she life rate behavior change You're talking about how she started acting totally different than usual, right? That's right. Think back. She fainted when she saw Chihiro's corpse, and then, when she woke up,
ขึ้นมาแล้วเหมือนแบบไม่กลัวศพแต่อีกบุคลิกหนึ่งกลัวแม้กระทั่งเลือดฮะ She was acting funny, that's for sure. Acting The funny. melancholy tone of hers completely disappeared. Don't go assigning adjectives to my tone without permission. Not to mention, once she regained consciousness and saw Chihiro's body again, she was utterly calm. In other words, within her is one personality that can't handle blood, and one that obviously can. So when Toko trapped herself โทโกะเป็นอัลติเมทนักเขียนฮะนักเขียนอะไรสักอย่างนักเขียนลบไอ้หนังสือแนวโรแมนติกอะ The reason she locked herself in her room wasn't to keep other people from getting in. It was to keep her other personality from getting out. What? ถูกต้องแล้วฮะตอนที่โทโกะล็อกคือกันไม่ให้อีกบุคลิกหนึ่งออกไป How? Yeah. How can you know all this? I do believe you misunderstood นัก her. เขียนนิยายใช่ฮะ What she's trying to say isn't, how can you know all this? No. What she wants to know is, how could you tell them? Huh? Last night, just before Monokuma gave his motive speech, Toko and I had a strange conversation. She told me a most interesting story. She said a murderous fiend lived within her, and she was afraid it could appear and attack at any time. อันนี้เนี่ยน่าสงสัยมากเลยฮะ เพราะว่าบิคุยะบอกว่าโทโกะเนี่ยเล่าเรื่องว่าไอตัวฆาตกรอีกอยู่ในตัวของเธอนะฮะซึ่งทำให้เบียคุยะเนี่ยรู้ว่าเธอเนี่ยมี2บุคลิกนะครับผมซึ่งเป็นไปได้ว่าที่เบียคุยะเนี่ยจะโบยความผิดให้กับโทโกะนะฮะ You have only yourself to blame. You came to me with your tragic little story. I didn't ask you to. This is the real world, not some romantic fantasy fairy tale. Besides, you broke your promise first. You said that as long as you were here, no matter what, you wouldn't let Genocide Jack kill anyone. But in spite of that promise,ซึ่งจริงๆแล้วคิดว่าถูกโบยแน่นอนฮะ You said if I kept my promise, you would. เบียคุยะใช้จุดอ่อนตรงนี้ That's the ในการ only reason I promised. โยนความผิดให้โท how โกะ many times do I have to tell you? I never said that. But you weren't able to do it. You just couldn't resist that rush you got from killing, could you? I tried. I swear I tried to control it, But your efforts were useless. What a disappointment. I hate you. Well, the opening act is nearly finished. All that's left is to hear from the person in question directly. The person you don't mean. แล้วอยู่ดีๆโทโกะก็เปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งอย่างนี้ได้เลยเหรอเปิดปิดสวิตช์ง่ายขนาดนี้เลย Hello there. Is it me you were hoping to see? อินไซด์จิว What the heck? So you figured it out, huh? Well, whatever. What are you gonna do? I'm the ultimate murderous fiend, Genocide Jack! Or better yet, let's go with Genocide Jill! What the fuck is this? What happened to you? Not Toko. That's a loser name. And what happened is a textbook split personality. So what if
one of them happens to be a serial killer, you should turn a blind eye to one's fault. So intense. So intense. Sound in murderous mind, sound in murderous body. This one is so different from the one we've come to know. Yes, well, the world is composed of a front and a back, you know. Just like how every inning has a top and a bottom, or how in the depths of every truth lives a little lie. Behind every dark and gloomy soul lives another that shines as bright as the sun! ช็อกกันทั้งคอร์ดฮะช็อกกันทั้งห้อง Miss Jack, Jill, can I ask you a question? What's up? Some of us think you might be the mastermind behind our entire situation. What are your thoughts on that? Well, I'll tell you, I am the mastermind of all masterminds! Just kidding! Then it's not true? Of course it's not true. How dare you try to link me to that creepazoid? คลิปประซอย And another thing, the police and government and society in the outside world are totally powerless. I mean, they just let this idiotic, bloodthirsty maniac go buck wild all over town. Sure, I'm a bloodthirsty maniac, but life is pain, right? To live is to hurt other people. It's a necessary evil if you want to survive. The act of living itself causes pain for everyone. Just kidding again! This should be enough to convince you. This murderous fiend is responsible for Chihiro's death. There's clearly a motive, so there should be no doubt. A motive? แรงจูงใจ Remember อ่ะ what Monokuma told us? If someone didn't murder and graduate within 24 hours, an embarrassing memory or secret would be revealed. อ๋อ Let's assume that Toko's แล้ว secret โทโกะก็เลย was กลัว about ว่า Genocide Jack. จะถูกบอกว่า A secret like that came to มีความ light. ลับว่าอีก Toko's life บุคลิกหนึ่งก็คือ Genocide Jack นะฮะ ruined. So she had a very clear motive to never have that side of herself exposed. Interesting. Very, very, very interesting. But sorry, as much as I hate to admit it, I'm not the culprit. Huh? But I cannot imagine anyone other than you could murder someone in such a bizarre fashion. Maybe so, but nevertheless, it's the truth. Do you really expect any of us to believe you? Yeah. I could never believe a word you say, you monster! ถูกโบยแน่นอนเชื่ออย่างนั้น น้องคิดว่าไงฮะเคสนี้ใครใช่หรือไม่ใช่ Make your argument. Sorry, but I didn't kill anyone! You say that, but do you really expect any of us to believe it? Perhaps if you had an alibi, that would change things. Oh, an alibi, huh? Now we're talking! When you compare your past murders to this incident, the modus operandi matches completely. What Not more this. proof do we need? Give it up. You อัน did. เดียวเหรอ ใช้ Sorry, อั but น I ไหน didn't kill anyone! You say that, but do you really เจอ expect ศัพท์ any ที่ of us ไม่ to รู้ believe ด้วย it? Perhaps if you had an alibi, that would change things. Oh, an alibi, huh? Now we're talking! When you compare your past murders to this incident, the modus operandi matches completely. Match completely What more proof? ไม่ใช่ไม่ทัน
Give it น่า up. จะหมายถึงว่าลักษณะการตายครับน่าจะเป็นกระสุนอันนี้แหละ Sorry, but I didn't kill anyone. เก็บเวลาก่อน You say that, but do you really expect any of us to believe it? Perhaps if you had an alibi, that would change things. Oh, an alibi, huh? Now we're talking. Now we're Compare your talking. past murders to this incident. The modus operandi matches completely. นั่นไง No, it's wrong. No it's wrong Are the methods of murder really exactly the same? I'm not so sure about that. I think there's a slight difference between the Genocide Jack cases and this one. Huh? How's it any different? Uh-oh, you don't know? Well then, human garbage, let me We tell you I murder with passion and conviction. I consider myself a professional, and I have a very particular way of doing things. Imagine you go to a fancy Italian restaurant. They're very picky about the noodles, the sauce, everything. But what happened to Chihiro? It'd be like if that same Italian restaurant started using ragu or Chef Boyardee. This is no creation of mine. Let me rephrase that in a way that maybe makes more sense. There are two clear differences between the Genocide Jack cases and this one. มีสิ่งที่แตกต่างไป2อย่างอย่างแรกคือthe victim fatal injury the style of bot message the victim fatal injury For one, the cause of death is different. In the มีคนติดเชื้อใน Genocide ดิส Jack murders, ใครเป็นไปติดเชื้อไปใครเป็นไปแพร่เชื้อในดิสอีก คนติดเชื้ออีกแล้วเหรอ According to this file, they were all apparently killed with a pair of scissors. But Chihiro ติด died เชื้อกัน from บ่ a อยจ blow ริง to the head, right? Ah, yes. That is remarkably different from the other murders. Wouldn't it be strange for someone who kills the same way without fail to suddenly change their method? And there's more. One more conflicting detail. มีอันหนึ่งที่ That's right. In my Back recipe down. of murder, if the bloody message is the tortellini, โตโทรินี่ then the arrangement of the body would be the pesto sauce. โอ้มันเป็นศัพท์อาหารอิตาเลียนมันเยอะไป Cooking? So, are you saying the other difference has to do with how the body was arranged? เดี๋ยวค่อยไปจัดการครับผม เดี๋ยวเราไปจัดการทีหลังครับตอนนี้เราหาคนร้ายก่อน The second difference related to how she suspends how the border post how when she was suspend what she used to suspend her I got it. เป็น Do you remember what the killer used to suspend her? อันนั้นไม่ใช่กรรไกรครับแต่วันนี้ใช้ He เชือก used some kind of rope to hang her up by her wrists. What is your point? Well, in all the previous Genocide Jack cases, something else was used to suspend them. Specifically, pairs of razor-sharp scissors. And guess what? I used my own specially designed scissors for the murders and the arrangement. โอ้โหเป็นกรรไกรที่สร้างขึ้นมาเองด้วยเหรอ Like I said, I'm a professional, so naturally I'm very picky about the tools I use. And you know what else? Big Mac said there's two differences, but he's wrong. Big Mac? Big Mac Are you referring to me? นั่นเหมือน Big Mac ตรงไหน Big Mac, there's actually one more difference. มีอีกอย่างหนึ่งที่ยัง Huh? แตกต่างอีกเหรอ My word, you really didn't notice? Take a look at who the victims were in each Genocide Jack case. เป็นผู้ชาย There's a pattern there, just waiting to be discovered. A pattern? มีแพทเทิร์น Figure เหรอ that out, and it'll be plain as death why I couldn't have possibly killed that little lolly girl. มีอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกันกับเคสที่ต่างเหรอที่เราbecause
Frenchie was a girl อันนี้เหรอ ใช่ไหม Is it because Chihiro เพราะ was ว่า a girl? วิกทิมคนอื่นเป็นผู้ชายหมดเลยครับผม Talking about. In all the genocide Jack cases, all the victims had something in common. เป็นผู้ชายหมดเลยจริงๆด้วยฮะ They were all guys? That's right! The people I killed with such passion and conviction are all adorable little men! I can't believe I said it! I'm so embarrassed! The hell is wrong with you? I can't help it! I'm just a full-throttle boy-on-boy fangirl! And the Boy on boy world fan girl just hates อ๋อไอ้ที่จินนุนไซมันเป็น BNB me. Now I'm on the fast track to become BL ใช่ไหม BNB เป็น BL ครับผม So since Chihiro was a girl and not an adorable little man, you wouldn't kill her? Would an Italian chef suddenly start making ramen just because they're both noodles? Don't be stupid. I have too much passion and conviction to cross that line. That's the absolute reality of the one and only. We get it. You've clearly explained your hobby and your philosophy. But that's not all there is to it. It's a different matter entirely when you're forced to kill in order to survive. Quiet, lowly car! Loli Cole I would never kill for a reason as petty as mere survival. And if by some fluke I did kill to survive, why would I bother with the message and arrangement? ถ้าเกิดฆ่าเพราะที่จะอยู่รอดทำไมจะต้องไปยุ่งวุ่นวายกับพวกเมสเซจด้วย That ก็จริง does make some amount of sense. ก็จริง Plus, whatever reason I have for killing, I would never leave out my prized scissors. Who would go out of their way to use a big, stupid, heavy dumbbell? Maybe you used the dumbbell because you couldn't find any scissors in the school? Any scissors? I don't just use any scissors. I only use my own set of high-class envy of the entire world scissors! Okay, whatever. There still aren't any in the school. Are you sure about that? แน่ใจหรือว่าโรงเรียนนี้ไม่มีกรรไกรแบบนั้นน่ะ อยากได้ก็จัดให้ Fully equipped. That's right. So I can kill anywhere, anytime. ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน Why would I resort to dumbbells or rope when I have my trusty scissors by my side? Go ahead, tell me I'm wrong. You can't, can you? Gutter dogs, all of you. Not to mention, I have no clue how to tie a good knot. So rope's totally out of the question anyway. I have no idea what's going on anymore. Could such a heinous villain really be innocent? But the body really was suspended, right? And nobody but the police knew about that. Yeah. That's why we figured it had to be the real deal and not some copycat killer or whatever. มีคนหนึ่งที่รู้แน่นอน ต้องเป็น copycat ครับ ใคร โอ้ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับเข้าห้องน้ำก่อนมาแล้วฮะ
น่าจะเป็น ถ้าเกิดเป็นคนตายน่าจะหามากนี่แหละ Here's my answer. เพราะมึงเป็นคนเดียวที่รู้รายละเอียด It's possible มาก you could have found out, isn't it? You'd have no problem gaining access to classified government documents or internal police records. Plus, you'd already looked through the Genocide Jack file before this all happened, hadn't you? Are you saying Mr. Togami did it? Then the reason he pushed the theory of Genocide Jack being the killer so hard was Raymond he wanted to pin the crime on her. So, he rearranged the scene to disguise it and make it look like I put my stamp on it. The adorable glasses man was behind it all? Oh, I'm on fire! Well, Byakuya, what's your response? I see. So now the suspicion falls on me. Then I must ask, when would you say I began acting suspicious? Surely you must have an answer. นี่ตอนไหนที่ทำตัวน่าสงสัยงั้นเหรอ About it now, the way you were acting right before we discovered the body was a little strange. Suspicious You wanted to go to the girls' locker room right away, right? อยากจะเข้าไปใน Since ห้อง you're การ a กิน guy, I should have naturally thought of the boys' locker room first. Is that what you want to say? The victim was Chihiro, a girl. Hence why I said we should check the girls' locker room. แล้วรู้ได้ไงว่าชิฮิโร่ Nothing อยู่ในห้อง strange น้ำผู้หญิง about that, I'd say. on the contrary, there's something very strange. Okay then, what's so strange about it? Go ahead, share with the rest of the class. รู้ได้ไงว่าชิฮิโร่อยู่ในห้องน้ำผู้หญิง ก่อนที่จะเข้าไปต้องถามว่าทำไมรู้ได้ไงว่าชิฮิโร่เป็นคนตาย a new element added to non-stop. Would you like to know more? Absolutely. โอเค อันนี้เป็น truth flashback ใช้วายยิงเหมือนเดิมฮะ แล้วก็จำไว้ Where's the weak spot? As single true bullet. เหมือนจะต้องจำเหมือนแบบเป็นตัวดูดเป็นกระสุนดูดประโยคนั้นรู้สึกต้องลองซะหน่อยฮะมีกระสุนอยู่แค่อันเดียวเราต้องไปดูดมาใช่ไหม So, you said Byakuya was acting kind of weird before we found the body. But he was acting weird... how? If you're presented with the opportunity to check out the girls' locker room, You absolutely take it. That's a natural reaction for any guy. The victim was Chihiro, who was a girl. So of course I would เดี๋ยว suggest นะ we check มัน the ดูดไง girls' วะ locker room. Concentrate fast forward weak spot firing bullet good bullet flashback hold if you get weak spot and then hold down Y อ๋อกดไว้ค้าง There was no time for pointless distractions. What's so strange about that? I wish you'd taken me with you.
So, you said Byakuya was acting kind of weird before we found the body. But he was acting weird. ก็จะต้องไปดูดไอ้นู่นมาครับ That's unnatural. The victim was Chihiro, so of course Dude. I would suggest we check the girls' locker room first. There was no time for pointless distraction. What's so strange about that? I wish you'd taken me with you. อย่างนี้เหรอเล่นไงวะ So, you said Byakuya was acting kind of weird before we found the body. But he was acting อ๋อ weird. How? If you're presented with the opportunity to check out the girls' before found the body Victim was Chihiro. รู้ได้ไงว่าเป็นชิฮิโร่ดูดมาแล้วยิง I'll tell you what's so strange about that. Because up until we actually discovered the body, we couldn't have known who the victim was. So your claim that you went to the girls' locker room first because Chihiro was the victim doesn't hold up. I see. That's a good answer, I must admit. Interesting. Very interesting indeed. But your reasoning is still too weak. Huh? What's wrong? Is that it? Surely you've got more than that. Go ahead. Show us. มีอะไรอีกเหรอ He doesn't even care มันพยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรฮะ What's the matter? Poker face You're not finished already, are you? เหมือนเล่นโป๊กเกอร์ฮะ ทำให้ดูเหมือนตัวเองมีไพ่เหนือกว่าแต่จริงๆแล้ว I think. ตัวเองสู้ไม่ได้ There is more to it. Think about it. We just talked about the differences between this case and past genocide Jack incidents. อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่าง2ห้องห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง Hidden in there. แน่นอน Oh? Proof that I'm the culprit, you mean? What could it be? Beep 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 beep. Disappear strains น่าจะเป็นตัวกาแฟแน่เลย Difference between the cases? You want me to explain it again? When I want to kill, I use my very own special scissors. And I use those same scissors to arrange the body. But Chihiro was suspended with... It was some kind of rope. Was it not? That's right! It absolutely was! Then there must be something very fishy indeed about that rope. Hey, Byakuya, where'd you get it from, huh? I'd never seen that rope before in my life. Obviously, somebody else must have had it hidden away somewhere. รู้แล้วฮะ โอเคพอรู้แล้วครับผมไม่ใช่ตรงไหน What? The difference between the... You want me to explain it again? When I want to kill, I use ไปเร็ว those same scissors to arrange the... But Chihiro, it was some kind of... That's right! It absolutely... Then there must be something very... Hey, Byakuya, I'd never seen that rope before in my life. Obviously, somebody else must have had it hidden ไม่ away ใช่เหรอ What? The difference between the case... You want me to explain it again? Disappear strain When I want to Let's kill, stay I at use my Khao. very own special Được nè. scissors. Safety account คืออะไรวะ อ๋อ Safety account คือที่ออกไปตอนกลางคืน ต้องเป็น I use those same scissors to arrange the body. ไอ้นี่แหละ Chihiro was suspended with... It was some kind of rope. Was it not? That's right! It absolutely was! Then there must be something very fishy indeed about that rope. hey, Byakuya, I'd never seen that rope before in my life. เฮ้ย Obviously, somebody else ยิง must have โอ้ had it แม่ง hidden บัง away somewhere. ไอ้เวนเอ้ย What? The difference? You want me to explain it? When I want to kill, I use my... And I use those same Oh. scissors to arrange the body. But
Chihiro, it was some kind of... That's right! Then there must be something there. Hey, Byakuya. I'd never seen that rope before in my life. เฮ้ย Obviously, somebody else must Oh. have had it hidden away somewhere. ต้องกดเอาไอ้นั่นออกก่อน The difference? You want me to explain it again? When I want to kill, I use my... And I use those same scissors to... But Chihiro was some kind of... That's right! It absolutely was! Then there must be something very... Hey, Byakuya. I'd never seen that rope before in my life. เราจะยิงโดน That's wrong! Actually, I'm pretty sure you have seen it before. Because, you see, that rope, or should I say, that extension cord? What? An extension cord? Byakuya, you've used the extension cord in the library more than once, haven't you? And the same extension cord that was in the library all this time went missing after the murder. And there's no way someone who uses that extension cord as much as you do wouldn't discover that fact. And Byakuya must be the one who took the extension cord. I can't imagine any other possibility. That's Ưng really lê xị. what you think. Then your conclusion is something like this? I killed Chihiro in the girls' locker room, then hung her up and wrote that bloody message. I intentionally made it look like Genocide Jack was behind it. Is that about right? ฮิโตริคามโทริมันพยายามที่ What's จะ wrong? คุม I asked ส you ถาน if การณ์ you ฮะ think that's what happened. Hell yes, that's what happened. So that's it, right? Byakuya's the killer. I don't disagree with not disagreeing. He kept calling this a game, right? So he'd be totally willing to do something like this to win. Sorry, but could we hold on just a second? I think we need to talk about this a little more. Huh? Do we really need to? We've already decided who did it. I know, but still, there's something that's still bothering me. มีบางอย่างที่ยังติดใจอยู่ฮะ And what, pray tell, is still bothering you? I killed her in the girls' locker room, then disguised my crime. Specifically, I dressed it up to make it look like it was the work of a homicidal psychopath. What about all that bothers you? ยังเหลือการที่ของในห้องมันสลับกันอยู่อีกฮะscene of the crime. You say you killed Chihiro in the girls' locker room, right? But are you sure about that? Isn't it possible that the murder took place somewhere else? How disappointing. What kind of question is that? Even in the world of disappointments, this is a true letdown. She was found dead in the girls' locker room. There is absolutely no question about that. How could the scene of the crime have been anywhere else? Well, I think it's entirely possible that she was killed somewhere else, then carried there later, along with the rest of the murder scene. แบบปัญหาแม่งยกไปเยอะขนาดนั้นเลยนะ That was awfully specific. Please tell me you have a reason for saying all of that. I believe I do.หรือจริงๆแล้วไม่ใช่บิคุยะกันแน่นะ Hey, don't just move on without permission. What do you mean she was killed somewhere else? Come on, Makoto. If there's any chance the murder took place somewhere else, let's see the proof. อยากจะหาข้อพิสูจน์กันหรือ
จะต้องเป็นตัว need to focus on this I got it. poster Proof that she was killed somewhere else is the poster that's hanging in each locker room. Your proof is some posters? The poster in the girls' locker room was a picture of a big boobed supermodel. big boob But don't you think that's kind of strange? Why would the girls' locker room have a poster like that? I bet those massive jugs of hers were totally faked! Meanwhile, the boys' locker room had a poster of the super popular boy band Tornado. Again, that doesn't really seem to belong in a boys' locker room. So you're saying that maybe the posters were switched? And there's one other thing I noticed about the locker rooms. You know what I'm talking about, right, Sakura? You're referring to my protein coffee. protein coffee Protein coffee? While I was in the girls' locker room earlier, I spilled some protein coffee on the carpet. But I noticed that after the murder, the stain had been totally scrubbed away. มันก็ไปโผล่ในห้องน้ำชายไงล่ะ It was smooth I got it! The stain on the girls' locker room carpet wasn't scrubbed away. In fact, I found it on the boys' locker room carpet. That's definitely the stain from my protein coffee. Then, does that mean that the carpets were switched too? But why would anyone do that? To move the murder scene from one locker room to the other. It's certainly plausible, don't you think? What? In other words, in order to completely swap the scene of the crime, the blood-stained poster and carpet were moved along with the dead body. By doing this, the killer was able to change the entire room where the murder took place. I can certainly follow your reasoning, but why would the culprit bother doing that? Huh? Why would they go through all that trouble of switching the scene of the crime? Actually, an even bigger question. If the murder did take place in the boys' locker room, then how did Chihiro get in the boys' locker room in the first place? น่าสงสัยนะว่าทำไมชิโร่ถึงไปอยู่ใน To get ห้อง into น้ำ the ผู้ locker ห้อง room, ล็อกเกอร์ผู้ชาย you have to swipe your e-handbook across the card reader device. But Chihiro's handbook should have only allowed her access to the girls' locker room. She had no way to get into the boys' locker room to begin with. No, she did have a way, and I can tell you what it was. I highly doubt that. Shut up! I'm telling you, I know how she could have done it. ได้ของคนตายเหรอ Broken to locker poster bar locker carpet Broken e-handbook ก่อน Is it really possible? Could Chihiro really have gotten into the boys' locker room somehow? Ah! I got it! She must have hacked her e-handbook! She was the ultimate programmer, after all. I'm sure that would have been no problem for her. No, I don't think that's it. She used the thing that was in the main hall. Huh? What thing? I'm talking about Leon's handbook, of course. No! มันพังไปแล้วลีอองe-handbook มันพังไปแล้ว No, I don't think Chihiro used Leon's handbook. Why not? Because Leon's handbook was broken. Oh. Well, then, yeah, I guess that'd be pretty impossible, huh? I am struck silent by how quickly you gave up.
Plus, isn't there a regulation against using someone else's handbook? Actually, the rule states that loaning your handbook is prohibited. It says nothing about borrowing one. In other words, you could borrow a dead person's handbook all you want, and you'd be safe. Yup. Hit the nail square on the noggin. Of course, if it were broken, that wouldn't make any sense anyway. So then, she must have hacked hers like I said. She used her ultimate programmer skills and... Psst. You can't fix an e-handbook. The instant you open one up, a security buzzer starts blaring. So, if she didn't use Leon's handbook, and she didn't modify her own handbook... Maybe Mr. Naegi's initial assumption is just wrong? It seems like there's no way she could have got into the boys' locker room. So I guess so. Okay then, I vote for Byakuya. Hold on a second. I agree with you, though. I think you're on the right track. What the? You finally decide to open your mouth and that's what you've got to say? There's no way she could get in the boys' locker room, right? So... Why are you so sure she couldn't get in? There's still one other way she could have gained access. เข้ามาจากฝั่งสระว่ายน้ What are you talking about? What other way is there? Well, to explain that, why don't we take a little break from the trial? I'd like you all to come see something. Wait. Just what do you think you're doing? Don't worry. This'll make the whole trial more exciting. I'm sure that thought must please you. Huh? It'll make things more exciting? Well, all right then. ำสนุกขึ้น An official class trial Recess recess. พักชั่วคราว For real? Now then, what is it you want to show us? It better not be boring or I'll be very unhappy. Oh, I have no doubt it'll meet your lofty expectations. So, shall we go? ดูสิว่าจะพาไปดูอะไรเอ่ยเดี๋ยวโกะจะพาไปดูอะไร The girls' locker room? We've already searched this place top to bottom. What are you trying to pull, Missy? มิสิ I'd like you to examine the victim's body one more time. อยากจะให้ตรวจร่างกายทีนึงเหรอร่างกายตรวจร่างกายชีโร่ Be sure to examine the entire body very carefully. Take your time. Examine her carefully? Like using our hands? No way! It's probably best if I don't run my hands all over a girl's dead body. It's not that I'm creeped out or anything, it's just... based on religious grounds, you know? Very well. I'll do it. ไม่มีใครทำงั้นทำเองแล้วกันนะ You shouldn't have to touch a dead body. Just let one of the boys do it. No, it's okay. I think Chihiro would rather have a girl examine her. So just leave this to me. ไม่มีผู้ชายคนไหนกล้าก็จะทำเอง What is this? Some kind of secret girl-on-girl action? Is that what you two are about? That's not it at all. Stop screwing around. Okay, here I go. I'm sorry, Chihiro. Please excuse the intrusion. ค้นตัวชิโร่เจออะไร Be sure to check her entire body, and I believe we will solve this particular mystery. Her entire body? I know you say that, but... What? This is... What does this
อ๋อเป็นซุปเปอร์ไซย่าไปแล้ว Not possible. It's not possible. เปลี่ยนร่างซากุระเปลี่ยนร่าง This girl is what? a boy. Ah, I see. You see. So she was actually a he. Interesting. Thank you for confirming this fact. What? You're joking, right? I wouldn't joke about this. Then it's really true? ครอบครัวแทรปฮะขอต้อนรับสู่ครอบครัวเราบอกครับผม Oh, what? You guys didn't know? Heck, I knew that right off the bat. Chihiro Fujisaki was totally a guy. He was a cross-dresser? Oh, I'm really on fire! I wish I had killed him! So that's what Kyoko wanted to show everyone, huh? Interesting. Yes, that certainly does make things much more exciting. Now let's ride this wave of excitement back to the courtroom กลับไป and ที่ get คอร์ด back to รูม the trial. เจอครอบครัวแทรปฮะ สมาชิกแทรป I do apologize for keeping you waiting. Now then, let's resume the class trial. We've all just learned of the shocking revelation that Shocking Chihiro revelation. was actually a boy. Let's pick up from there. Yes, well, I don't know his reason for hiding it, but the fact is, Chihiro was not a girl, but a boy. Okay. And because the victim was male, he would have had no problem gaining access to the boys' locker room. Assuming his handbook did, in fact, list his gender as male, then yes, that would be true. แต่อีบุ๊กมันหายไป Of course his handbook said he was a boy. He dressed like a girl, but he was a boy through and through. So then, there should be no issue with Makoto's initial assertion. The victim was killed in the boys' locker room, and was then later moved to the girls' locker room. And the killer could have easily used Sayaka or Junko's handbook to get into the girls' locker room. So Chihiro really was killed in the boys' locker room? I still don't understand the motive for moving the body, but yes, that does seem plausible. Well, I must admit, I did find it rather odd. I knew he felt a little off. There was a certain incongruity to his female body. This is the most titillating situation! So now everything has been connected. All the mysteries have finally become clear. แล้วใครล่ะ Connected or clear or whatever. We still think you're the killer, remember? Very interesting. This has become very interesting indeed. He's off in his own little world. What about you, Makoto? After everything we've learned, do you still think Byakuya's the killer? Well, without a doubt, Byakuya is the one that made Chihiro's death ต้อง look เป็น like คน genocide ที่ Jack รู้ did. ว่าไอชิฮิโร่เป็นผู้ชาย But I ใครรู้วะ think he might not actually be the killer after all. What? But Celeste aren't you the เหรอ one who accused him in the first place? He just seems to be แต่เซเลสเต้ too เข้าไปตี easygoing about all this. Like he's enjoying ไม่ solving ได้ the เพ mystery. ราะว่าเซเลสเต้เป็นผู้หญิง The ต้อง way he's acting, คนร้ายต้องเป็นผู้ it makes ชาย it seem like it doesn't have anything to do with him. And you think that might be because it doesn't have anything to do with him? Plus, the evidence he left behind was a little too... how can I put it? Overt. He consciously chose to use the extension cord, knowing it could connect him to the murder. At least, that's how I see it. And Byakuya, when you found out the murder took place in the boys' locker room, it seemed to rattle you. And then again when you found out Chihiro was actually a guy.
if you really were the killer, that stuff wouldn't have had any effect on you. แต่ว่าไอ้ So that's ห้อ your ง thinking, huh? น้ Well, ำล็อกเกอร์ it ผู้ชาย bothers มัน me that you don't เข้า have ไม่ได้ more ด้วยนี่นะ concrete reasons, but it's fine. I guess I'll mark it as correct for the time being. Mark it as correct? He's right. I am not the culprit. I just happened to come across the corpse in the girls' locker room and decided to alter it. To alter ทำไมต้องเปลี่ยนด้วย No, I am not effing with you right now. I'm telling you the truth. Well, I find it very hard to believe. Go ahead, find it very hard to believe. You're free to be executed along with the rest of us. If you're really telling the truth, then why? Why do you do ยั that งบี to คุยะ us ไม่น่า boys? ใช่ เพราะว่ามันพูดในลักษณะที่แบบว่ามั่นใจมากว่า ชิฮิโร่เป็นผู้หญิงฮะ Wouldn't you say? Now then, if it wasn't me, who was it? ถ้าไม่ใช่นั่นเป็น I ใคร don't think I can say for sure without talking about it a little more. ใครคนนั้น We're all good, aren't we? I thought it was clear Byakuya did it. No, I'm with Makoto. If there's any doubt whatsoever, we need to explore every possibility. Because if we're wrong, we all die here. That's true. Very well then. I'm with you too. Damn straight. Count me in. Do you not have a mind of your own? หรือว่าเป็น Of course I do. What am I? เป็นท่านประธานนี่ or something? Anyway, let's discuss this all as a group one more time. We still have time to make our decision. That's very true. Our lives are all on the line. Excellent. Then shall we resume our game of hide and seek? ใครเป็นคนทำคิดว่าใครเป็นคนทำฮะต้องพิลเลอร์ต้องเป็นผู้ชายก็เหลือแค่ท่านประธานมีหัวฟูแล้วก็ไอ้อ้วนเหลือแค่3 คนฮะถ้าไม่นับเรานะ คิดว่าใครคิดว่าท่านประธานแน่เลยIsn't there a single clue that might lead us to who did it? Well, clues are one thing, but did nobody get a look at the killer? I'm sure if someone saw the killer, they would have said something by now. Perhaps someone saw the victim at some point. Even that might be enough Wait. for now. นี่ไง Yeah. All we need right now is any kind of new info. It's เฮ้ย over. ไม่ทัน It's all over. You want to know who saw the victim? The killer. And only the killer. เก็บ It's เก็บ not like เก็บ they คะแนนก่อน just turn themselves in. Game over, man. Game over. Yay! No! Not game over! เขารู้แล้วฮะว่าต้องใช้จังหวะไหน Isn't there a single clue that might lead? Well, did nobody get a look? I'm sure if someone saw the perhaps someone saw the victim at some point. Even that might be enough. Yeah. All we need right now is any kind of ไอ้ new เหี้ยแม่งบกบัง Isn't there a single clue that might lead us to who? Well, clues are one thing, but did nobody get a look at the killer? I'm sure if someone saw the killer, they would have said something by now. Perhaps someone saw the victim at some point. Even that. Yeah. All we need right now is any kind of new info. มันไม่ใช่เหรอมันแปลว่าตอนแรกยิงโดนอยู่แล้วฮะไม่ใช่นี้ Isn't นิว there a single clue that might lead us to who did it? Well, clues are one thing, but อะไรวะ did nobody get a look at the killer? I'm sure if someone saw the killer, they would have said something by now. Perhaps someone saw the victim at some point. Even that might be enough for now. Yeah. All we need
need right now is any kind of new info. It's over. It's all over. You want to know who saw the victim? The killer. And it's not like they're just gonna turn themselves in. Game over, man. Game over. อันไหนวะ No, not game over. Isn't there a single clue that might lead us to who did it? Well, clues are one thing, but did nobody get a look at the killer? I'm sure if someone saw the killer, they would have said something by now. Perhaps someone saw the victim at some point. Even that might be enough for now. Yeah. All we need right now is any kind of new info. มันคืออะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะห้องน้ำก่อนนึกไม่ออกหรือว่าเอาไปใช้ตอนจังหวะสุดท้ายว่ะโอ้ย Isn't there a single clue that might lead us to who did it? Well, clues are one thing, but did nobody get a look at the killer? I'm sure if someone saw the killer, perhaps someone saw the victim at Yeah. All we need right now is any kind of new info. It's over. It's all over. You want to know who saw the victim? The killer. And only the killer. ใช่ด้วย No, what's wrong? I believe someone else did see the victim before he was murdered. What do you think, Celeste? Celeste อ๋อชื่อ Celeste เหรอ Now that you mention it, yes, I did see him. Huh? Really? Oh, but I suppose only Makoto knows about this. The rest of you had no idea, did you? That is why you're all making such ugly noises. Whatever! Just hurry up and tell us! It was last night, right before nighttime. I saw Chihiro in the dormitory warehouse. I saw him stuffing a track jacket into a duffel bag. And then, I assume, he headed off to exercise. A track jacket and a duffel bag? But we didn't find anything like that at the murder scene. It seems likely that the culprit destroyed them to get rid of any evidence. And that ใช่ is when he said something that struck me as แล้วตัวชิฮิโร่เองก็ไม่ได้ใส่ชุดวอร์มฮะ Chihiro told me he was in a hurry. But why would he be in a hurry? Only if someone were waiting for him, I should think. So, Mr. Fujisaki was on his way to meet with someone, and then they were going to work out together? But Hina and I had invited him to exercise with us plenty of times, and he always declined. Probably because he was afraid you'd find out the secret he was hiding, right? Which means that conversely, he must have trusted whoever he was meeting with very much. ต้องไปเจอคนเจอใคร Oh, what a marvelous friendship! Marvelous The point friendship. is, whoever he met up with is the culprit, right? So we just gotta figure out who it was. But knowing what we know, I can't even guess. No. You already have what you need to make the connection. Huh? อะไรอ่ะ You know who the killer is. Seriously? Who is it? Who's อะไร the วะ killer?
think back to the track jacket and duffel bag the killer disposed of. Focus on the details of these items, and it should become obvious who was waiting for him. ชุดวอร์ม Are you sure about that? ใครเป็นคนเอาชุดวอร์มไป You really think we can figure out who did it based on two pieces of evidence that we don't have? What? You want to track down some fingerprints or something? Even if we had the equipment for that, we wouldn't know how to use it. As was noted, the evidence is already gone. There's nothing to get fingerprints from. Maybe, but we can make certain inferences if we just take the time to talk it out. Easy for you to say. But fine. Celeste, did you notice anything special about the bag or jacket? The bag was just a normal duffel bag from the warehouse. All the bags in there are the same, so I can't imagine what would make that one special. Well, if I remember right, there was a decent variety of tracksuits to choose from. มีเสื้อวอร์มให้เลือกเหรอ Some connection between the culprit and Chihiro's jacket? Perhaps. Let's explore that and talk a bit more about the jacket he took. เกี่ยวกับแจ็คเก็ตต่อ Nick Strike เวอร์ชันเถื่อนฮะอันนี้จริงๆมันก็ไม่ได้เถื่อนมากแต่มันกดดันกว่าฮะFirst of all, we know where Chihiro was headed. He was on his way to go exercise. So next we have to ask, why did he choose the specific tracksuit that he did? ทำไมต้องเลือก You mean the specific เสื้อวอร์มอันนั้นเหรอ I got it! He picked that tracksuit because it matched the one the culprit was wearing. So, what you're saying is, the killer was wearing the same blue tracksuit as him? Blue My tracksuit tracksuit is black. รู้ได้ไงว่าสีฟ้าวะ This exercising sucks. I have a white tracksuit personally. I got it from the warehouse, if you must know. Did any of that really help us get any closer to figuring out who the culprit is? No way. Not a chance. รู้ได้ไงว่ามันเอาสีอันนี้มาวะ Without even realizing it? เซเลสเต้ไม่ได้บอกเลยว่าเอาแท็กสูตรสีอะไรมาแต่ว่าอันนั้นรู้ได้ไงวะ First of all, we know where Chihiro was headed. He was on his way to go exercise. So next we have to ask, why did he choose the specific tracksuit that he did? What do you mean, the specific tracksuit? I got it! He picked that tracksuit because it matched the one เซเลส the ไม่ได้ culprit บ was อกเลย wearing. ฮะแน่นอน So, what you're saying is, the killer was wearing the same blue tracksuit as him? จริงๆด้วย No, it's wrong. Hold on a second, Mondo. What did you just say? Huh? What'd I say? When Celeste testified a few minutes ago, she said...ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับสีตัวเสื้อวอร์มเลยฮะ She never said anything about the jacket's color. So why did you say Chihiro's blue tracksuit? What are you... You just... Hey, Celeste, what color was Chihiro's tracksuit? As a matter of fact, it was blue. And before we began the trial, did you tell anyone that? The only one I told about any of this was you. Then, Mondo, how did you know what color Chihiro's tracksuit was? Because I just... มอนโดโดนแล้วในหัวเหลี่ยม No, that can't be it. The bag and clothes were surely disposed of by the time we began our investigation. Then the only reason
reason he could have known what color the tracksuit was is if he saw Cherry with it before he died. That's the only possibility. Cherry? Are you talking about Chihiro? So, how about it? Did you see the tracksuit or didn't you? Just by chance. I just happened to see it last night. He walked past me, and he was carrying the tracksuit in his hands. สรุปว่าเจอใครบ้าง That can't be it either. According to Celeste's testimony, Celeste บอกว่าตัวชิฮิโร่ครับพยายามแอบคนไปครับเพื่อไม่ให้ใครเห็นฮะ when Celeste noticed เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ยากมากที่จะเจอมอนโดระหว่างทางครับ if you just ran into him briefly, you couldn't possibly have seen what color the tracksuit was. It would appear you've dug your own grave. Perhaps. But you handed him the shovel, didn't you? That's why you said what you did. Focus on the tracksuit and it'll be obvious who he met with? What a bunch of nonsense. Ah, now I understand. It was all one big bluff, wasn't it? Your true intention was to draw a slip of the tongue from the culprit. That's why you said you knew who did it, to put them on edge. That's right. However, Mondo was my target all along. I had my suspicions about him from the very beginning. But why? What made you so suspicious? That's a good question. ทำไมถึงสงสัยมอนโดตั้งแต่แรกเหรอ Because I hate him. The way he talk, the way he acting, the way he talk. ไม่ใช่เหรอ There's a certain turning point that ticked me off. Maybe you didn't notice it, Mondo, but you tend to refer to men and women differently. You only call guys dude. For girls, it's chick. And after he was killed, you happen to refer to him as dude. Once I picked up on that, it occurred to me that Mondo knew something we didn't. ไม่ได้สังเกตเลยว่ามอนโดเรียกชิฮิโร่ว่าดูดหลังจากที่ชิฮิโร่ตายไปแล้วฮะ No, I'm not the frightful one. Not nearly as frightful as someone capable of สรุปว่าที่ดาว murdering เมื่ a อกี้ถูก friend. ใช่ไหม Mondo, was it really you? Did you really kill Chihiro? I didn't kill anyone. You've been all over me, judging everything I say, putting words in my mouth. What gives you the right to treat me like a goddamn criminal? Yeah! He would never do something like that! This is a false accusation! It's true. My reasoning on that is pretty shaky. That was fast. Well, this does present us with a problem. It seems we are all out of leads. My time has nearly come. That's what my little ghost friend is telling me. Ghost friend. Oh yeah, that reminds me. Hifumi, weren't you telling me you'd found some evidence? อ๋อใช่ฮิฟูมิมันเจออะไรบางอย่างนี่หว่า แล้วมันไม่ยอมบอกคนอื่นด้วยฮะ Actually, now that I'm thinking about it here calmly, it might not be all that relevant. Jeez, Oh, is your nó chờ confidence lại just bỏ get mà up thử. and walk away? It's fine, man. Just tell us. If you really insist, then, here it is. อ๋อ e-handbook What do you have there? It happens to be an e-handbook. I found it laying on the ground, so I scooped it up. ตกอยู่กับบนพื้นเหรอ เป็นของชิฮิโร่แน่นอนฮะ We know Chihiro's handbook was แสดงว่า missing ไอ้ from นี่ the ก็ scene รู้ of the ว่าชิฮิโร่ crime, เป็นผู้ right? ชาย เพราะว่าดูจาก e-handbook ครับ For a fact. For a fact indeed. I was totally sure I'd found it. Then it must hold some clue about the culprit, right? Well, that's what I was hoping.
but it's busted. พังเหรอ Turn on. I imagine ของชิฮิโร่ก็พังงั้นเหรอ any evidence after the murder. That's odd. I didn't think the handbooks were quite so. ก็ใช่ You're right. They're not. They're totally waterproof and shock resistant. It would take an awful lot to break one. And yet, this one does appear to be broken, as is Leon's, sitting useless in the main hall. For all your confidence, that is a remarkably high failure rate. Do you think there might be some kind of mystery in there somewhere? How precisely did the handbooks get broken? แฮนด์บุ๊กมันพังด้วย Hacking hitting weak point hitting its weak point exploding a bug ต้องเป็น hitting its weak point ฮะที่โมโนคุมะเคยบอกไว้ You already told us before that the handbook has one weak point, didn't you? Yeah! You remember that? Sure, maybe I let that slip, but I never told anyone what the weak point Weak point. actually was. weak point คือตรงไหนวะ The handbook is supposed to never break, and two of them broke in quick succession. Then we can only assume that someone's figured out its weakness. มีใครคนหนึ่ง You รู้ know จุด what อ่อน the มัน weakness คืออะไร is, right, Monokuma? So, what is it? You're asking me? I think it's a necessary piece of information if you want this to be a fair trial. But if I tell you and someone else decides to copy it, that would be very not good. สามารถ copy ได้ด้วยเหรอ Why would we want to break our own handbooks? Oh well, I have a weakness for pushy demands. ฟิตเนสเจิม You're sure you won't follow their example? ตอนอายุ16มาขอเป็นแฟน Special announcement. เช็คดูก่อนครับว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงครับ Cutting edge e-handbook is when it's exposed to high temperatures for too long, it will suffer a meltdown and totally break. I flippin' knew it! เดี๋ยวเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะ Yeah, because I found the handbook laying on the floor. อ๋อ of the โดน sauna. ความร้อน The temperature in the sauna can reach over 200 degrees. Strange how you don't get burnt, huh? It's because as your sweat evaporates, it creates a cooling layer of air around your skin. If the hot air of the sauna were somehow pushed directly onto your skin, you'd definitely get fried. That layer of air would get blown away. That's why you may feel a burning when you move around. So when you're in a sauna, make sure to keep nice and still. Interesting. I learned one new fact today. That is a mere เป็นความรู้เกี่ยวกับการอบซาวน่าฮะ Anyway, if you found the victim's handbook in the sauna, then the killer must have been purposely trying to ผู้หญิง raise บ้าน its ข้าง temperature in ๆก็แล้ว order แต่ to แล้วครับ break ผม Meaning the ความรักเป็นเรื่องของใครของมันฮะ its weakness. But how'd they find out? Monokuma said he didn't tell anyone, right? Indeed. Quite the mystery. What if they found เอ๊ะ out by เดี๋ยว accident? นะ มันโดนความร้อน What do you แสดง mean, ว่า accident? What if the killer took their own handbook into the sauna, not knowing its weakness, and it broke? ไอตัว They'd ชิฮิโร่ realize it was broken, of course, and it wouldn't be hard to figure out why. And once they had Chihiro's handbook, they knew they had an easy way to dispose of it. แล้วชิฮิโร่มันเข้าไปในห้องไอ้นั่นได้ไงวะ Possible, but who would have done ถ้าเกิดมัน something พังในห้องซาวน่า I don't know of anyone who took their handbook into the sauna. I might know someone who did. มอนโด อ๋อ เพราะมอนโดมันใส่เสื้อ Handbook into the sauna was เพราะว่ามอนโดตอนที่มันทำ challenge กับไอตัวท่านประธานอยู่ฮะ มันใส่เสื้อเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้น e handbook เป็นไปได้ว่ามันอยู่ในเสื้อ แล้วมันก็เลยพัง แล้วทำไม e handbook ของไอ้นั่นมันอยู่ใน Here's my answer. อยู่ในเสื้อมอนโดได้วะ Your handbook got broken in the sauna, didn't it?
What? Why? Why do you keep accusing him? Mondo and Taka had an endurance เนี่ย contest in enduring Sana not contest too long ago. มอนโด Remember? กับทากะฮะท่านประธาน And for the contest, Mondo just so happened to keep his school uniform on. But little did he realize, he'd also left his handbook in one of his uniform pockets. And when it was all over, Mondo discovered that taking your handbook into the sauna could easily destroy it. No, แล้วก็ของมอนโดก็ต้องพังด้วยสิ you นะ got it all wrong. He would never kill. I don't accept this. Show me the proof. The actual solid proof. หาหลักฐานงั้นหรือหาข้อพิสูจน์โอ้โหโอเคคงต้องหมุนสัก 2-3 รอบฮะ Let's test Makoto's assertion. If what he says is correct, then Mondo, you broke your own handbook. In other words, if Mondo's hand เดี๋ยวขอดู ROEX เขาอ๋อไอเรื่องเกี่ยวกับชิฮิโร่ชอบอยู่กับผู้ชายมากกว่าซึ่งไม่น่าใช่ then that proves that what Makoto said is right. Well, my goddamn handbook works just fine. work just fine เนอะ See? Look! Makoto was wrong after all. Mondo wouldn't hurt a fly. มอนโดไม่กล้าตีมันกระทั่งแมลงวันงั้นเหรอLet's test Makoto's assertion. If อ๋อ what he says is ถูกแล้ว correct, ฮะที่มันทำงานอยู่อันนั้นน่ะไม่ใช่ของมันแต่เป็นของตัวชิฮิโร่ครับ In other words, if และที่อัน Mondo's เปิด handbook ไปได้แล้วตกอยู่แล้วนึกว่าเป็นของชิฮิโร่แต่ไม่ใช่อันนั้นเป็นของมอนโดครับ Makoto said มัน is สลับ right. Well, my goddamn handbook works just fine. ทันปะเนี่ยแม่งลบอีกไม่ทัน Makoto was wrong. Mondo wouldn't hurt a fly. Let's test Makoto. If what he says is correct, you broke your own handbook. In other words, if Mondo that proves Well, my goddamn handbook works อย่าบอก just นะว่ามันบัง fine. ไอ้ยิบแม่งบังไอ้เย้ย Look! Makoto was wrong. แม่งบังจริงๆด้วยต้องเอามันออกไปก่อน Let's test If what he said you broke your own. In other words, if then that proves. Well, my goddamn handbook works just fine. อ้าวไม่ใช่เหรอ Let's test Makoto's assertion. If what he says is correct, then Mondo, Broken you e-handbook broke your own handbook. Card Leader In other words, if Mondo's handbook is actually broken, then that proves that what Makoto said. Well, my goddamn handbook works just fine. No, it's wrong. Mondo, the handbook you have right now, is it really yours? The fuck is that supposed to mean? The broken handbook that was in the main hall. Isn't that one actually yours? What the heck are you talking about? What I mean is, I think Mondo swapped his handbook out for one that actually works. I think he took Leon's handbook and replaced it with his own. แล้วลีอองไม่ก็พัง After all, Monokuma said himself that Leon's handbook never should have broken. That's right! The punishment it suffered wasn't อ๋อใช่ nearly enough to ของลีอองมันไม่พังนี่หว่า So then, แล้วทำไมเปิดไม่ได้ the วะ broken handbook in the main hall is actually Mondo's. อ๋อมันสลับมาตั้งแต่ต้น But the handbook Mondo has right now is actually Leon's. Yes? มันสลับมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว Doesn't that violate the school regulation that says loaning out your handbook is prohibited? Well, here's how I look at it. There is a rule about loaning your handbook to another student, but if they're dead, they're not a student. It's
It's kind of a gray area, I admit. But no worries. If anything, it just makes things more interesting. As such, I decree that exchanging handbooks with a corpse is not a violation of the rules. Well, Mondo, if I'm wrong about this, you're welcome to say so. I'm happy to admit I made a mistake, but... Son of a bitch! What's wrong, bro? Come on, tell him he's wrong. You are wrong. You have to be wrong. Everything you just said is wrong. You made it all up. Okay, then why don't we look back on this case one more time, from the beginning? โอ้ต้องมาเรียงลำดับ That way, ภาพสินะ everything will become clear, and we'll all see if I was right or wrong. ถึงเวลาเรียงลำดับภาพแล้วฮะ Closing Case โจเซสเต้เข้ามาเห็นอันนี้ปะแล้วก็รีบไปอันนี้มาที่ล็อกเกอร์ชิฮิโร่เข้าไปที่ล็อกเกอร์ผู้ชายแล้วก็เจอฮะอ๋อแปลว่าตรงนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าชิฮิโร่เป็นผู้ชายชิฮิโร่เก็บเข้าไปในล็อกเกอร์อะไรวะเดี๋ยวชิฮิโร่เก็บล็อกเกอร์อันไหนวะอันนี้ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่หัวชิฮิโร่ไม่รู้แฮะอันนี้น่าจะเป็นช็อตตีหัวฮะมันจะมีช็อตอยู่ไหนวะเอ้าไม่โอ้โหแม่งยาวจัดอันนี้สลับซีนสลับสลับเสร็จแล้วอันนี้น่าจะเข้าไปในห้องน้ำไอ้ล็อกเกอร์ผู้หญิงเพื่ออะไรไม่รู้แล้วมันก็ไปสมรู้ร่วมคิดกันไปสองคนนี้ไม่ใช่น่าจะต้องเป็นเขียนโอเคเพื่อโบยแล้วก็เอาวันนี้แอคค่าคือโยนเข้าไปในห้องซาวน่าเหรออันนี้คือสแกนปิ๊บบัตรน่าจะเป็นอันนี้แล้วก็อันนี้ป่ะตีหัวอันนี้เก็บของอันนี้คือเราจัดฉากก่อนไม่น่าใช่แปะอันนี้แปะหรือลอกวะ
นี้ป่ะแล้วก็อันนี้ลอกโปสเตอร์แล้วก็ยกดัมเบลอันนี้คือเปิดประตูซาวน่า Here's exactly what happened. ใช่ไหม First, let's take a look back. มีเดาอยู่ฮะไม่ค่อยแน่ใจ Last night, Celeste saw Chihiro in the warehouse, correct? น่าจะเป็นเคสสมรู้ร่วมคิดแน่เลย Apparently stuffing something into a duffel bag. That something was a blue tracksuit. You can confirm this, right, Celeste? With bag in hand, Chihiro headed out, even though it was officially nighttime. She made her way to the locker room, specifically the boys' locker room. But how could the victim, who was apparently a girl, access the boys' locker room? เอ้าไม่ใช่เหรออ๋อน่าจะอันนี้สลับกันเข้าไปโอเค The killer is you With bag in hand, Chihiro headed out, even though it was officially nighttime. She made her way to the locker room, specifically the boys' locker room. But how could the victim, who was apparently a girl, access the boys' locker room? Simple, because she was really a he, which is why he was able to use his own e-handbook to gain entrance to the boys' locker room. Once inside, he met with someone there. And the person he met was the one who killed him. It seems likely that the killer grabbed the nearby dumbbell, approached the unsuspecting Chihiro, and attacked him. And that's where the bloodstains on the poster and carpeting in the boys' locker room came from. It was likely in the heat of the moment. The body was arranged, but the murder itself felt unplanned. Which is why เป็นดึงจริงๆด้วยฮะ to try and hide หรือว่า the แปะ First, pulling up the bloodstained carpet. Then, removing the bloody poster. โอ้โหเดี๋ยวนะเลือดจะหมดอุ้มมาไม่ใช่อันนี้อุ้มมาผูกไว้เหรอต้องอันไหนวะอันนี้คือนี่เป็นห้องซาวน่านี่หว่าอันนี้น่าจะเป็นอันนี้มากกว่าแล้วเสร็จแล้วแต่ว่าอันนี้มันใช้อะไรวะอันนี้จะเป็นนี้เปล่าวะเข้ามาไม่น่าใช่แบกแล้วก็เอาการ์ดต่อไม่น่าใช่แน่เลยไม่ใช่อ่ะ
Another shot. I refuse to give up yet. Refuse to give up yet. ต้องมาเรียงใหม่หมดเปล่าวะเนี่ยโอ้ชิตต้องมาเรียงใหม่หมดโอเคมานี้แล้วก็ไม่ใช่สแกนบัตรเข้าห้องน้ำชายเข้าห้องน้ำชายอยู่ไหนวะโอเคเสร็จปั๊บตัวนี้ยกดัมเบลรึบตรงนี้เลือดสเปรชสาดกระเด็นกระเซ็นเข้าตาไปที่รูปฮะตรงนี้ทึบยกมีปัญหาตัวนี้นี่แหละยกอะไรวะยกไปที่ห้องน้ำหญิงเหรอปี๊บเข้าไปเสร็จปั๊บน่าจะเฮ้ยนี่เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปอีกเหรอผิดอันเขียนเปล่าวะตอนแรกอันนี้แค่ยกมาแล้วอันนี้ดันมาเห็นก็เลยเปลี่ยนฉากซะแต่ว่าอันนี้จะต้องเป็นเอาดัมเบลวางไว้อันนี้ถอดผิดอันอีกแล้วแล้วก็อันนี้แปะไม่อันนี้แปะแล้วก็เอามาวางเสร็จปั๊บไอ้นี่เห็นพอดีเข้ามาจัดฉากเอาสายไฟเข้ามาปึ๊บมาตรงนี้มาที่ห้องซาวน่าโยนบัตรนี้เข้าไปนี่เราสคิปไปเร็วๆฮะไปถึงตรงฉากที่เราเสียไปเมื่อกี้เลือดออกสายกระเซ็น Which is why the killer hurried to try and hide the act. First, pulling up the bloodstained carpet. Then, removing the bloody poster. And finally carrying the corpse into the girls' locker room. A girl's handbook was necessary to get into the locker room, of course. But this alone doesn't prove that the killer was necessarily a girl. After all, Sayaka and Junko's handbooks had been placed in the main hall. Using one of those, a boy could get into the girls' locker room without much problem. And that's exactly how the killer did it. With the carpet and the poster they brought with them, they got to work. They changed the layout of the boys' and girls' locker room in what you might call a crime scene switch.
That could have been the end of things, but no. Byakuya discovered the body and decided to intervene in the situation, making things even more complicated. So, after stumbling on the crime scene, he went and grabbed the extension cord from the library, and then he got to work. ใช่จริงๆด้วยฮะตอนแรกใส่ผิดพอมารอบใหม่นี่ใส่เปลี่ยนใหม่ Then, using the victim's own blood, he left a grisly message there at the scene of the crime. He wanted to create the illusion that Genocide Jack was responsible for the slaughter. And around the same time that Byakuya was putting together this facade, the killer, having already disposed of Chihiro's bag and other belongings, arrived at the sauna. There, they planned to destroy the last piece of evidence, Chihiro's handbook. And just as the killer expected, the steamy sauna was enough to ruin the electronic gadget. Somehow, the killer knew that the handbook couldn't stand up to the heat of the sauna. And the reason they knew that is because the sauna had already wrecked their own handbook. And that's how it all played out. Isn't that right, Mondo Owada? ถูกด้วยฮะรอบเดียวจบ Wait. No. This can't be right. Where's your evidence? Yeah. Where's your evidence? You need evidence. You need proof. Without any proof, you can't pin any of this on him. จะเอาพรูฟอะไรอีกมันก็อธิบายได้หมดแล้วต้องเช็คไอเทมเหรอเช็คของ Fever Time and Nigga Time อ๋อที่กดตามจังหวะเหรอโอ้เดี๋ยวนะต้องลองใหม่ก่อนจำไม่ค่อยได้เหมือนกันฮะTempo will disappear making it quite a bit tougher ประตูสามารถใช้สกิลได้ด้วยฮะมาดูซิว่าจะเป็นยังไง The moment of truth Show me some evidence. You're wrong. I won't listen. I refute you. False. Show me some evidence. I won't listen. False. I refuse to vote. Show me some evidence. You're wrong. I won't listen. I refute you. False. Show me some evidence. Oi. I won't listen. False. You're corrupt. I refuse to vote. I refute you. False.
You're corrupt. Show me some evidence. I won't listen. I refuse to vote. strike. Show me some evidence. This should prove it. If my thinking so far is right, Mondo must have replaced his broken handbook with Leon's. เพราะฉะนั้นจะดูแฮนด์บุ๊กซิว่าเป็นของลีอองหรือเป็นของใคร Each of our handbooks อัน right นั้นแหละ now. Once we do that, we'll... We don't gotta do that. Huh? Yeah. Yeah, I did it. I killed him. คะแนนB A yes อย่างนั้นก็ได้ A ฮะได้82 อัน เหรียญมัน Bro, ขึ้นมาจากอะไรวะ what are you saying? I You got got no it, choice, man. After hearing all that, I gotta just give up. Go ahead, Monokuma. Get it over with. Ask for the goddamn verdict. Roger that. Wait, hold on. แล้วจะฆ่าเหตุผลคืออะไร Moving on. Time for เห the ตุผลมัน moment คือ we've อะไร all been waiting for. Grab your lever and give it a yank. Who will you elect as the blackened this time around? Will you make the right choice or the dreadfully wrong one? What's it gonna be? What's it gonna be? โหวตเตะ What? This time you got it right again. Unbelievable. ชิโยทากะ เหตุผลคืออะไรวะ What is this? Now then. ฆ่าเพื่ออะไรวะ Actually, The Story of Two Men เป็นเรื่องซาโบะโอ้โห มีเรื่องเล่างั้นเหรอ อย่าบอกนะว่ามันมาจากตระกูลตรงข้ามกันชิโร่ผู้อยากจะก้าวข้ามผ่านความอ่อนแอฮะ ความเศร้าในความอ่อนแอที่เติบโตเข้าทุกวันทุกวัน
เป็นสิ่งที่น่าอับอายจนต้องฆ่าคนกันหรือ Hey, what? I'm sorry. But...ดีเราจะหาวิธีที่ทำให้ตัวเองแข็งแรงพอที่จะบอกทุกคนได้ฮะว่าตัวเองเป็นผู้ชายครับผมไม่ใช่ผู้หญิง That's right. I want to change.เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่สามารถทำได้ Hey, ก็เลยหาคนที่จะเข้ามาช่วยฮะที่จะออกกำลังกาย และคนที่สามารถเก็บความลับของเขาไว้ให้ของเขาไว้ได้ฮะแต่ว่าสงสัยจะได้ผิดคนไปซะแล้ว Yeah, that's right. uh-huh. Correct. Did what he did. Indeed. ฆ่าชิชิโร่เพื่อเก็บความลับเอาไว้อย่างนั้นเหรอ Certainly. But Because...อืมทำไมมันกลายเป็นอย่างนั้นได้วะนึกว่าการออกกำลังกายมาช่วยให้กล้าแต่กลายเป็นว่าให้ค่าเพื่อจะเก็บความลับอย่างนั้นน่ะหรอ I knew it.
อย่างนั้นแปลว่ามอนโดก็มีความอับอายที่ไม่อยากให้คนอื่นรู้ด้วยสินะที่แย่กว่าของชิฮิโร่อีก Hey, he killed his own brother นั่นคือความอับอายงั้นเหรอ ไดยาอวดะอยากจะเป็นที่หนึ่งได้ก็ต้องล้มคนที่เป็นที่หนึ่งให้ได้อย่างนั้นนั่นเหรออืมเออแก๊งมอไซค์ดินะยากุซ่าฮะคงเป็นอย่างที่คิดเอาไว้ครับถ้าเกิดจะเป็นขึ้นที่หนึ่งไม่ได้ก็ต้องก้าวข้ามที่หนึ่งฮะ Don't fuck with me. ก็เลยไปท้าพี่ชายให้มาแข่งมอไซค์อ๋อแต่ว่าในระหว่างแข่งฮะประตูแห่งโลกเรียกว่าอะไรนะไอประตูโลกใหม่พี่ชายได้มาช่วยไว้ครับผมพี่ชายช่วยมอนโดไว้พี่ชายก็เลยตายแทนฮะที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองครับผมไม่ได้ทะเลาะกันฮะแต่เป็นอุบัติเหตุครับผมสัญญาลูกผู้ชาย The kid who busted his brother. I just...
นี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เป็นแรงจูงใจในฆ่าชิฮิโร่แบบหน้ามืดตามัวฮะแทนที่จะช่วยให้ชิฮิโร่แข็งแกร่งขึ้นกลับกลายเป็นว่าไปตีหัวชิฮิโร่ซะJesus I'm sorry. Huh? But I want to change. I don't want to destroy the version of me forever มันทนไม่ได้ที่มีคนที่แข็งแกร่งกว่าสินะถ้าเกิดดูจากตรงนี้ฮะคือชิโร่มีจิตใจที่แข็งแกร่งกว่ามอนโดแน่นอนฮะ What ทนไม่ได้ก็เลยตีหัวแม่ง What? No! Something inside my head ตีหัวมัน What's wrong? Damn you! I just wanted to. Yeah, that's right. You son of a bitch! I killed him. I killed Chihiro. Even after all this time, I'm still just as weak as I've always been. And thanks to that, I did something I can never take back.
Because it's time for punishment. Pushing. Can't be. Well now. Ridiculous. Now then, I prepared a very special punishment. Let's give it everything we've got. It's punishment time. จะเป็นอะไรกัน Sorry, man. I couldn't keep the promise we made. From one man to another. Bo. Catch of this did to ขับวนไปฮะ โอ้โหช็อตด้วยวาร์ปไปโลกหน้าหายไปเลยเหรอมันโดบัตเตอร์แกเป็นอาหารไปซะแล้วแกเป็นเนย You got butter หายไปเลยอากาศไมล์เบรกไปแล้วฮะ What is this? Naturally. Hey. However, ทำไมต้องไปยุ่งกับซีนด้วย What? แค่อยากจะให้มันน่าสนใจขึ้นเท่านั้นเองพูดมาได้ Honestly. There is nothing to be done.
แสดงว่าไอ้นี่เป็นคนแรกตอนตีสองเลยเนี่ยนะ Well, That's right. I see. But Interesting. Correct. Indeed. Hey, เอ๊ะ What's this? you. เป็นคนประหารเองใช่ไหม What? lower is saturate เกินทำเกินไปหน่อย platform of hope into despair What the heck? Ooh, how exciting! In the name of my family. You're getting all riled up. Woo-hoo-hoo-hoo! ในที่สุดก็จบไปอีกเคสหนึ่งฮะเพื่อนเราก็จากไปอีกคนแล้วใครจะเป็นคนต่อไปกันนะ Worst fear and despair kept on multiplying จะอยู่รอดกันเลยกี่คนนั้นเนี่ย Well, anyway, like I was saying, this is a pretty good spot.
Yeah, a really good spot. Anyway, isn't it amazing how that girl went and killed someone before things even had a chance to get boring? Once things really get moving, it'll be like a roller coaster. There won't be any stopping it. ผู้หญิงคนไหนจะฆ่า Charge ใคร forward at a speed nothing can hope to match. But I must admit, I'm disappointed. I went to all the pain and effort of making you part of the group, and you couldn't play your part. You do remember you were supposed to make the first move, right? Well, no biggie. Nothing we can do about it now, so just do your best to make things more exciting from now on, okay? After all, that's what everyone คุย wants กับ to ใคร see. น่าจะยังไม่ตายแน่เลยใครเป็นคนที่ออกไปแล้วยังไม่ตาย My measurements, fire away. 16 high school student My, you really took me by surprise there. I know I said you could ask anything, but super denied, ultra denied, demonic denied. Because you see, that's my ace in the hole. And nobody'd be dumb enough to reveal that, right? No matter how close they were to their friends. จบไปกับ chapter 2 ฮะเหลือ10 คนติดตามตอนต่อไปครับผมได้ของ Crazy Diamond เป็นเสื้อนี่หนาเสื้อที่มอนโดใส่ฮะมอนโดคุมะคุยกับใครกันแน่ครับผมใครกันนะจะพูดถึงผู้หญิงด้วยครับเราคงต้องติดตามต่อกันในคราวหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากฮะที่เข้ามาคุยและเข้ามาช่วยกันแก้ไขปริศนากันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนฮะบ๊ายบายครับวันดีราตรีสวัสดิ์ฮะจุ๊บ